untuk thank my coach Izzy yang sangat sportif, yang tak suka marah. Thank you. Nak tahu pasal I memang sangat kurus lah sebelum ni. So lepas I dah training dengan Easy almost sebulan setengah, tapi I ada skip in between sebab I tak boleh commit daily. So you boleh nampak lah, I gain weight, lepas tu I jadi aktif. I ambil kesempatan ni untuk thank my coach Easy yang sangat sportif, yang tak suka marah. Thank you.